Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгин учуутала, сылын аайы өлгөм үүнүүлээх оҕуруотчут Валентина Васильева быйыл эмиэ рассада эгэлгэтин үүнэрбит. Салгыы улуустааҕы устар бөлөхпүт бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Валентина Васильевна үүнээйилэрин кыра оҕолуу бүөбэйдиир. Рассаданы үүннэри үгүс болҕомтону, сыраны-сылбаны, сылаас сыһыаны ирдиир диэн санаатын үллэстэр. Үлэтэ суох буоллаххына ордук эйиэхэ тахсарбан тыкайыҥ. Тоҕо диэтэххинэ үлэлиир киһи туохтуур дии, үлэҕэр оҕустараҕын сөп да. Инньэ гынаҥҥын былаана ол үлэҕэр оҕустарарга инигин кинилэр эмиэ билэллэр ону, кинилэр эмиэ онтон страдайдыыллар, ол аты кинини үчүгэй көрбөт былаан диэбит да. 22 сыл анараа өттүгэр дьиэлэрин саҥа туттан киирээт кэргэнинээн мас олордон саҕалаабыта. Соҕуруу дойдуттан аҕалыллыбыт тополь тирэх диэн маһын үүннэрэн, билигин хайы-үйэ улаатан сирин-уотун булан турар. Сыала бэт икки паара буолан маннык модьубаайы тииттэр буолан тахсылар. Аттытыгар боярышник баар, черемуха баар, дөлүһүөн уга бөҕөтө баар, сыалай көрө маны биэс килэлээх биэдэркин толорулаҕын, бэйэҥ бэйэтэ барыанньа биир биэдэрэ барыанньа тахсар. Үгүс ыал сайыҥҥы теплицалаах. Рассадаларын күн сылааһыгар түннүккэ туруоран үүннэрэр эбит буоллахтарына, Үөһээ Бүлүү улууһун Юрий Николаевич Прокопьев аатынан орто оскуола былырыыҥҥаттан төгүрүк сыл үлэлиир сылаас теплицаҕа оҕурсу үүннэрэн, муус устар ый ортото бастакы аһын быһан оҕолорго сиэтэллэр. Маны таһынан нэһилиэнньэҕэ атыылаан үп-харчы киллэринэллэр. Онтон органическай удобрениен аһатыахтаахпыт. Бастакы подкормкаларын уже оҥорбуппут. Билигин уже где-то икки неделяннан биирдэ эбии эмиэ удобрение аһатыахтаахпыт. Бу курдук Үөһэ Бүлүү олохтоохторо саас кэлбитин баттаһа оҕуруот рассадатын кэмигэр саҕалаан, кылгас сайыммытын толору оҕуруот астаах атаарыахтара. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһэ Бүлүү.